Il était une fois, sous le dôme du ciel, une contrée sauvage qui respirait la vie. En son sein s'y croisaient légendes et merveilles, portées par les rayons d'un soleil alangui qui paraissait le jour en attendant la nuit. L'ombre et puis la lumière caressaient l'existence de ceux qu'elle y gardait chèrement à l'abri. C'était un bel endroit et un lieu d'abondance. La nature y siégeait en maîtresse conciliante, offrant généreusement à chacun ses bienfaits. Elle nourrissait la terre de façon bienveillante, partageait ses richesses sans calcul, sans compter. Disciplinait la pluie quand l'envie lui prenait de chasser doucement la trop forte chaleur. Faisait chanter le vent entre monts et vallées quand s'étirait le temps en voluptueuse langueur. C'est là que j'ai choisi de planter les racines du pouvoir ancestral, du savoir des anciens. Moi, le grand baobab à l'essence divine, c'est là que j'ai choisi d'être mage témoin de la vie qui s'en vient et s'en va, du destin. Les pieds ancrés au sol, la tête dans les nuages, je suis celui qui guide d'hier jusqu'à demain. Je suis l'arbre de vie, la mémoire des sages. Je transmets aux vivants de ceux qui ne sont plus des messages d'amour, de respect, d'espérance. La pensée des esprits par moi offre le don à chaque chose de croire en l'existence. Je suis le vénérable et puise ma connaissance au-dedans de la terre, sous la voûte bleutée. Au soleil de minuit, je brille de la puissance que soufflent sur mes fruits les âmes du passé. Il était une fois une contrée sauvage, où l'histoire des sens depuis toujours s'écrit en lettres de lumière, caractère de courage. Je protège la mémoire de ce monde infini, où règne le souvenir de ce qui est appris. Je sais la destinée se moquer des années, et du temps qui s'écoule le jour après la nuit. Il était une fois, un matin m'a compté. Quand j'ai vu l'horizon de poussière se couvrir, à l'heure où la journée lentement déclinait, j'ai cru l'instant venu pour l'antilope de fuir, le roi de la savane prêt à la dévorer. Et puis j'ai entendu 4 roues piétiner le sentier qui menait à l'ombre de mon feuillage. Et alors là, j'ai su que d'ailleurs s'en venait un homme à l'âme noble, un être de partage. J'ai perdu la notion du cheminement du temps, mais je sais que souvent visiter le village, un étrange équipage débordant de présents. Chacun alors orné d'un sourire son visage, tous teintés de joie, d'un bonheur sans ombrage, jusqu'au soir où la nuit s'est voilée de tristesse. Sous la lune frileuse, le chaman, le grand sage, saisissait l'enfant-son avec délicatesse. Le géant que j'étais de toute sa hauteur, impassible assisté à l'œuvre de la magie de l'antique croyance. Quand les âmes et les cœurs des vivants et des morts poussent le même cri, au rythme des prières, il s'ouvrait l'infini. L'univers des esprits offrait la guérison à l'enfant appelé à quitter cette vie. Quand le jour apparut, est parti l'enfant-son. Sous le grand baobab, il s'est écrit l'histoire de l'homme qui veut encore croire en l'humanité.